Jack an tapig ar na fórne sulla das ná in the Piarsaigh dúis while skill mór Neil Daly gimmert son David Murray ferry de chunta eile is tige ná tanna Daly's go láidir an Connor an Lán Cholín son agus a measta dusa Declan Kenny ar nadstat Buaicphointí ge siút an Tace mó scór agus ha Paul Carey ar nasríist an son mar lá sí Naomh Bríd to send duine a hosta clay canis na Éirn im léana dulchan park a Brian Stack for any new conduct rather all-star Eddie Nolan's Coniana Lorna Park agus Neil Benna Carl tostú ach Tiger Heart Charlie atá 8 bliana dia go tostú sa chluthe Craobh an giadú riamh Ronan Daly ní sin anna cheannisteach mar a bhfuil ábhar spáis agus tá siantar cholann go David Murray haréing eile an pínta chláirithe le chéile Daly a réist agus ceann eile leisteigh sa de Rory Fallon Carey déanamh ar austra fad nío siúd an báid an trosa Ní jóid blockáil den scohan son a ger Rory Smith. Ach a bhacha tá sé doscailte son istigh. Tá agus tá sé de cothún na hoscailtí sin agus an ré agus cíimiid isteach an chaid seo I blockáiltan son agus bogad an chaid sin chunacimid an son Carey buatan na caide sin an hoscailt bhí sé cartaige tút fé héine ach Rory Smith son agus Fachta ar nasin son is ag ferachún is sinné ón Coleraine. Chumar seo gohfuil citóig bhaige, beidir go bhlicimiste sahe go hálainn ar fadhais. Se árdimart. Conor Daly a gáistir gáchóir Robbie Dolan, a dulasteach Cruig agus an brise fachtaige Cunningham, steach an sonis agus Naomh Bríd agus tá Brian Stack ní hécha Sheeran so agus tá Paint an as fachtan son ag Ciarán Sugrú. Se bhí sé dechar dóibh ach cíann ar a bheirt na pesanna tapig sin Bhí Ciarán Seacrú hiar an éire nóid a bhfuair sé an chaid sin is son agus léana jaasóg ní a bheith an bhrúid pointe breadfistan son don Naomh Bríd. Agus na Piarsaigh agus ar éis fachtaige Coleraine. Agus anna hóca leis an beáil ha gan na tusaige gan na Piarsaigh. Agus cadéfáile sin mar iireachtaige Conor Daly. Se iad a gimmart ar aus fad agus an tasáil sin ó Coleraine a ríis trasnan son go dtí Daly sin scóir le áramh. Stack an mór díreach. Eddie Nolan gafisteach a míle bháide briste nós agus an brise tócan sa Sugrú ar an tarna hiireacht Sheeran sa agus John Cunningham bheith sé seo táchtach mar scór agus tá an bheirtíanta ag amach an bhainisteóra. Se díanta go maithan son ag John Cunningham an pointe sin do dhí éide na Bríd Tásáil bhahan son a noscailtan son ag Cunningham léana jaasóg. Tá ag Eddie go bra leis na Piarsaigh tá sé fantastic sé féinte go son tícinn ag géan Naomh Bríd agus an líiste techt in ag na bhógréasa. En liggen tergraf seach an scíle fé. Hand los óntaach ag siúd a hocrú hénig agus an a fointe ag Conor Hand. Well, ha sé sé bheith anna giún sa chlóthe go díosach nóid a bhíon noscailta nuair sin ag se fuair an defriúil Naomh Bríd sa dara lehan son léana tógan son Conor Hand ardimiróid anna fointe agus, well, ní teach pointe tá féar inis. Anna order fad 8 gin as 9 gin a leson agus the Piarsaigh seo ceanna le co agus é géilte ríist. Tócan son ag Brian Stack agus láireach tá lósach luiseach san is steachan tugad í Paul McGrath. Céúrig fé McGrath gafa leisteigh seantar chól agus é sábháilta go dírig a huileann ach tá sé fachtaige Sugrún sa agus tá Baileann son Bobby Nugent an peinte fachtaige Bobby Buaicphointí nisean. Se an tíú pointe nó bháithán ó na cic na séir agus an Eddie Nolan. Rahí tachtón David Mo agus sinné Paul McGrath agus an Council Lenach Catóid go Horde agus go Crean ag Paul McGrath. Ní hés mógain scórna din se scataimmart dungaid gomach an tasan a húirt ach ilenacha anna bhatha hógant an son ag Naomh Bríd. Paul Carey agus Eddie Nolan taobh leis David Murray, Peile Prabba agus fachtatá Nail Carty and Shenandoah agus beidir an cinnis tuama an peinte tóca. Seacha Lárslíonsa, Peg misteach a tastáil óchan éigen. Sean Canning, Catamach tá misteach an Declan Kenny!
Wachail Sorgé sin a garsún. Cadé mar teachta náis agus an mé tasála bhí ar siúlacha fó dúis bhí an chaide buachta ar náis sin an rééis sin bhí ar tunnaí tasáil tapig suas a gort agus bhí ar a scóla gráil gacha ein cheannach. Deire an seascaneomant tá sé críochna cáran ar debuint an taobh na Piarsaigh agus Naomh Bríd. Agus in bhfuil málar tú seile bheith techt. Níl fachtaige céirí sin scó. Und bheile an barc sin ting a bhaine fácha an tosaige có idir an dálíí Conor níos mar sin cíimi bhfuil deasógaige a hamáis manamach go bhfuil. Sé agus ha sí ge agus sláchtfa chomá agus bhí naonan sanna gan Naomh Bríd mar a bhína chu gánaí. Tá fel buirteige. Gháilisteach fan na líne agus tá bardúr ábhar colatach. Cad a bhí ar siúil an son again Naomh Bríd. Well, bhí meascána igen ní hiigad ar a chéal an son. Na Piarsaigh Contosaigh 3.20 cosúd, ein cheann diog again Naomh Bríd. Kenny, chuin ófra go ceann a bhad ar an buinte déanach a scoráilte, tá na cosan son ag ar Paul McGrath, bud si tuca leistigh den gúile sórscó. Well, sin pointe is bheith anna chinúnach a fad sé na Piarsaigh go gáil 3 pointe chun cín. Cad é cruúthaige na Piarsaigh an sa. Cébheith muíach leir túr déanta go háling ar fad aige fallan ach iad duine chun doras a íomh Brian Stack an leich idir chunta in Naomh an gátar an taction déantaige. An taction déantaige cuma chroiachta teachta in na Piarsaigh an son íre chuide cábhalta Stack le anúintan son agus bhí sé frista an chice hógant an naim síocht bhí sé sin ige. 10 second an Council Shortisteach tá sé fachtastigh ige McGrail níos mar sin a lehéad a bhlocáil. Déantaige Naomh Bríd agus tá seans. Will Collation son Tarson Ray Toad achas isteach a bheith an chiicsair agus tá sé de Prabernig an áde le háhas an son Adam McGrail bhí a hansaige ach ar a líontá chiicsair a có. Chuinnig cheartta húrta an fiúnaid McGrail abáta san dhéanad ar takeáil hí na cosa chomá chuine an takeáil sin dhéanamh agus. Declan Kenny, Friday sin net a bit trundlíon an bhlocáil sin. Sé. Ach tá seansaige Kenny ar bhuachtaint. An éireann atá ar cheart ar diog tá Declan Kenny a fuair pointe óntaach ag deire an uirich leg an a scóráil ag an pointe dearnach agus an ceann ag chintóig an bua. Agus go dain féin tá liú séite ag Paddy Nealon an sa agus tá Bob Buailte ag na Piarsaigh fé Stuart Frank Canning ar choína bliana sicáte Naomh Bríd agus bhí gaiscíigh ar fuaid na páirce có agus chaidir dul dain go maith sa fanéal chun an bhó a chur haráing an sa tróna agus sé seo an bucha le hamáis. Sé pecha gom do le chuthe sáimar tar fad mar bhí scór na tastáil utha cé gróchic na séir bheitthe thug sé go slachtfaí a bhí sé lechuis chuid a smó don nuid achas tócha an rud a smó le na Piarsaigh inniuh ná cruí. Bhí cruúideach tar fad acu bhí cuma rógráidir méthe a dar le a cháinad ar náis agus cíinead ar an nimar tar fad bhfuil ha baiste mórfachtaige seothil sa inniuhach go háid ige antaní chunig ham ní cear ó hása le sé na láthar na huaide. Cóáidir déanta le lecht na himara Hudson Bay Hotel Group TG Carr Paul Carey and son bhí Ronan Daly go húntaach ar fad an son sa chiad le go háide chuideach an trahart an barca cháirta dubh Conor ach mar chórach bhí sé go díal ar fad agus tá siad sa chluthe lecheannis. Deire déanta Naomh Bríd an chluthe cearú ceannis seo buairte más a ag an héinige ag na Piarsaigh 9 cúdaíoga cosúd 9 trídíog ag Naomh Bríd.